Kolega sira, favór, hakmatek, hakmatek. Hakmatek, komunidade ko'alia imi kan di'ak. Dadeer-seidauk ba maluk sira-ne'e kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Novario Magno, ne'ebé daudaun ne'e iha ona Kampu Sentrál. Katak daudaun ne'e, tama ba iha loron datoluk ne'ebé maka demonstrasaun hala'o husi estudante Universidade Timor Lorosa'e. No iha ne'e, ita haree, dadeer-seidauk situasaun komesa ona manas no parte husi Komandante Jerál sei hala'o komunikasaun tuan ho parte portavós sira. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an uitoan informasaun klaru, mak ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Bele hakilar, ka bele maibé Mikrofone, mikrofone. Desi mulai, desi mulai. Ami fiar ida-ne'e, ami fiar ba seguransa ida-ne'e, bele garante ba kria Estadu. Importánsia ba ita-boot sira, ema balu tama mai leet ka atu fahe osan ba turma. Importante maka ita-boot sira laran, hotu-hotu alin sira hotu-hotu, tanba imi hakarak duni iha mudansa, oke? Imi hakarak duni iha mudansa. Entaun iha mudansa ne'e, iha mudansa ho intelektuál. Tanba iha mudansa sira fali ho estrada, sira bele para ne'e, entaun ita-boot sira mós alin sira na universidade, iha parte ne'ebé sempre iha mudansa ne'e, iha parte intelektuál, ya. Ha'u fiar alin sira. Ha'u fiar katak ita-nia diálogu, ita-nia komunikasaun, ou seja, ou loraik, ou mai, mai ne'e, sei hetan solusaun di'ak. Parlamentu prontu, alin sira potente, alin sira ba. Ya, segundu, eu sei que ita rona informasaun para iha servisu intelijénsia balu, problema estraga mós ita. Tanba ne'e hanesan estudante, ita husu para bele iha servisu ne'e profisionalidade, ita rona informasaun sira katak iha fali la'ós pihak ketiga, iha tan pihak ketiga ho servisu intelijénsia ne'ebé koko atu mós estraga ita-nia nasaun. Ikus mai sai ba rai nessa situasaun ne'e. Alin sira bele haree, ema hotu-hotu iha observa, sira, entaun iha ne'ebé maka lakohi koopera, maka atu estraga asaun alin sira-nian, alin sira informa lalais. Tantu ne'e atu sede, nia background sede, nia laran, ita-boot sira mak informasaun lalais. Ema provoka tetap ona, ema provoka. Ya, ida-ne'e, orsida nia komesa mai dudu, ema sira dala ruma, ko'alia-ko'alia nia maka lori fatuk eskola. protokolu ida ba. Entaun ida-ne'e maka ita tenke antisipa ida-ne'e. Ita hotu-hotu bele hamutuk mós dala ruma laran la hanesan. Laran mai ho ninia intensaun di'ak, balun mai la hanesan. Balun mai para nia atu aproveita buat ruma. Entaun nia fatuk ruma nia tau buat laran nia hili nia sudah dia maun polísia sira nia fó karik ona otomatis nia mós bele iha buat ruma. Kalau nia ba taruh ita hotu halo nia karik. Ida-ne'e maka ita atu alin sira mós atensaun maka'as ba ida-ne'e. Karik maka orsida maka ne'e atu intelijénsia sé de'it maka ne'e ema la'ós be universidade, ema husi ema maka mai tama iha hamutuk ho alin estudante sira, maka ita-boot sira haree, langsung ida bá ne'e, imi dehan katak deskonfia, buat ruma langsung ko'alia kedas ho be ita-nia maun polísia. Maun polísia, ambil kedas ita-boot sira. Ne'ebé, ema hatete mai, ita foti kedas. Ita foti kedas, nia sai kedas, para bá hatán nia halo, nia halo. Ne'e? Ita fiar malu, ne'e? Fiar malu. Fiar malu sei la, buat ida sei la akontese. Apa nia, ha'u fiar ida, ita-boot sira. Imi ko'alia de'it mós loos ona, ha'u Amérika ne'ebá atu akompaña. Fiar malu. Se posivel, imi seguransa ne'e, labele ne'e, estudu ne'ebá. Bainhira imi atu deskonfia ema tama ne'e, imi maun polísia, imi labele direitu atuasaun ida, talvez nia mai halo fali problema fali, entaun, destrui imi-nia be. Imi sorsor ne'e mare, kuandu tama, imi maun. Imi tama ida. Liga, alin sira. Kuandu iha duni provokasaun hanesan ne'e, ita la, ita la. Kuandu nia mai ona, ohin alin sira, ohin alin sira, alin sira, tama iha, alin sira, kolega sira bá, iha, bá fila ami hanesan ne'e, nia soran-soran. Alin sira tenke atensaun. Nia asaun hotu di'ak. Ya. Asaun di'ak, só di'ak, problema. Gás mós la bá, fatuk mós la bá. Gás mós la bá. Jadi akontese, akontese. Agora, ba oin ita hakarak hadi'a, tanba ne'e mak horiseik lokraik ita tuur hamutuk para atu ko'alia ida-ne'e. Para agora ba oin ita di'ak ita. Loos ona, alin sira. Imi kontinua ba, eh? Obrigadu, obrigadu. Di'ak maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, hanesan ita akompaña ona husi parte seguransa, mai halo komunikasaun direta ho parte portavós. Kona-ba demonstrasaun sira-nian. Tanba ne'e, parte seguransa fó nafatin oportunidade ba sira atu halo demonstrasaun, maibé no regra, seguransa sira fó ona. Labele halo arbiru tuir saida maka. Di'ak, ema sira, kolega sira, Korlap, seguransa, seguransa sira husi EUTL, atu bele kontrola másimu iha kotuk. Ne'e kalan, para ita bele kontrola hela ita-nia formatura sira. I segundu, Korlap sira nafatin kontrola ita-nia masa, atu nune'e labele akontese buat ruma mak ita la espera. Di'ak, ida-ne'e mak dadeer ne'e, estudante universitáriu sira komesa konsentra hamutuk iha kampu sentrál hodi hala'o demonstrasaun kontra desizaun husi Parlamentu Nasionál liuliu ba iha hapara, hola kareta foun para ho halakon lei pensaun vitalísia no iha tan pontu rua seluk mós. Tanba ne'e daudaun ne'e estudante sira kontinua mai firme iha kampu sentrál hodi ezije kona-ba saida maka husi desizaun Parlamentu fó sai ona. Para bele akumula hotu parte uang. Deskulpa ba maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live, ita para tetuan, ita kontinua fali. Atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha kampu sentrál ne'ebé maka ita haree katak estudante sira komesa konsentra hamutuk iha ne'e hodi kontinua ezije ba Parlamentu Nasionál atu kansela hola kareta paradu ne'ebé maka daudaun ne'e husi parte Parlamentu kansela ona, no mós sei hapara mós ho lei pensaun vitalísia. Tanba ne'e daudaun ne'e estudante sira kontinua ezije ba iha parte governu. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an ita-nia informasaun klaru, mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. No, ami atu informa ba ita-boot sira katak parte husi seguransa liuliu PNTL mós daudaun ne'e hala'o seguransa másimu tebes iha arredores Parlamentu Nasionál ne'e. Hodi asegura katak labele mosu tuda malu ou konflitu ne'ebé maka hanesan horisehik akontese. Oke. Di'ak, husi lai. La'ós ha'u mak lee. Ha'u konvida kamarada John atu bele aprezenta lai nia poezia. Loron-loron ha'u lee mós baruk tiha ona ka lae. Viva Timor-Leste! Viva! Oke, poema ida-ne'e ho nia títulu Hela ho Retórika. Ba ó ulun boot, ó boot tebes duni. Ó manu-aman duni, no ó maka'as duni. Ó konsagra povu ó-nia ba-ukun, nune'e ó mesak ó mungka iha ó-nia ukun. Ó hamriik iha hambaun no di'ak lalak hanesan Omilia, ne'ebé hakonu ó-nia liafuan furak hanesan ho Bíblia. Ó baku ó-nia hirus-matan iha ó-nia fukun hanesan tambór, hodi konsidera ó-nia povu nu'udar traidór. Uza povu sai kortina hodi hafalun vidru metan. Povu kiak rabat rai, imi taka matan. Rikusoin povu nian hela ho retórika. Ó mak ukun, ó mak suta, ó mesak mak riku. Relatóriu kintu kantu hakonu de'it ho fórmula matemátika. Bosok tun, bosok sa'e, husik povu mak moris iha risku. Otas ki'ik, otas nurak hadi'a imi-nian, kesi metin imi sintu hodi selu tusan. Ke'e malu, satan malu, ne'e mak ita. Buka fatin suar malu, ne'e mak ita. Povu kiak rabat rai, ita rabat malu. Atu ai-riin nafatin metin, ita toka malu. Ita nafatin ida de'it, iha kabidu ida de'it, ne'e mak sira. Viva Timor-Leste! Vitória! Obrigadu barak. Pasal 5 tiha lai. Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva estudante Timor-Leste! Viva! Sambil hein ita-nia kamada sosiál sira, estudante sira husi kampus sira seluk atu mai. Hanoin nafatin aguenta hela. Di'ak, ha'u konvida hela seguransa hotel na'in-rua. Ho tan ekipa lojístika para sa'e mai leten hodi bele asegura fatin. Ekipa hotel. Depois orsida ha'u konvida hela kamarada sira orsida ita hotu ba kraik. Iha ne'e ekipa eventuál seguransa ho lojístika de'it mak ne'e. Ne'e ita kolabora malu. Ne'e ka, kamarada sira. Atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e parte husi Universidade UNTL nian de'it, fiar tan estudante balu husi Universidade da Paz, UNDIL, no husi universidade sira seluk ne'ebé seidauk mai akumula iha fatin ne'e. Daudaun ne'e sira sei hein hela mós sira-nia maluk sira-ne'e, ne'ebé daudaun ne'e sei iha hela dalan. No ami atu informa ba ita-boot sira katak hafoin sira hein sira-nia maluk husi universidade sira seluk mai kompletu maka sira foin kontinua ezije hamutuk iha demonstrasaun ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira nafatin hein no akompaña iha ami-nia live streaming ne'e. Nia servisu retórika parlamentu, ko'alia barak tinan lima, nia ko'alia bolu ha'u oan-mane. Ida fali Índia inan be ministra, mai nia ha'u goza osan korrupsaun. Tanba nia gosta de tamba ha'u. Sai ho ida, ha'u governu, ho fali ida, ha'u oposisaun. Ida oposisaun, ida gabaan, hanesan loos, nia inan ho nia aman. Inan tinan ita demo, kemo sira kemo la fadiga, ita guna sira goza sosa para. Ita sira ita bisa sira pasa, sira fali fali, kemo sira sosa. Goza kemo kemo sira gosta sai turista, ita bali ita pasa sira goza turista, goza goza Sai ho ida, ha'u governu, ho fali ida, ha'u oposisaun. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira liuliu ho demonstrasaun ba loron datoluk nian maka estudante universitáriu Timor Leste nafatin ezije ba iha parte Parlamentu Nasionál, maka hapara sosa karreta inklui mós ho kansela ou hapara tiha lei kontra, hapara tiha lei pensaun servisu. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután demonstrasaun ba ohin loron ne'e, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live stream. No ami atu informa ita-boot sira katak universidade sira seluk hanesan husi UNPAZ, no mós ho sira seluk tan ne'ebé maka daudaun ne'e la'o daudaun mai husi dalan ona ne'ebé mak to'o ona iha Benfica nian, sira kontinua atu mai akumula hamutuk iha kampu sentrál hodi hala'o demonstrasaun. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután iha ami-nia live streaming ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak, ne'ebé mak ita haree estudante husi universitáriu sira seluk hanesan UNPAZ, UNDIL, ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra hamutuk no mai akumula hamutuk iha kampu sentrál hodi hala'o demonstrasaun ba loron datoluk nian. Ne'ebé mak sira kontinua ezije ba iha Parlamentu Nasionál atu hapara lei pensaun vitalísia, no mós parte husi Parlamentu Nasionál daudaun ne'e hapara ona kansela ou sosa karreta, foun karreta Prado. Tanba ne'e daudaun ne'e sira kontinua ezije ba Parlamentu atu kansela ou hamate tiha lei pensaun vitalísia. Daudaun ne'e estudante sira komesa mai nafatin hodi ezije sira-nia Viva povu Maubere! Viva! Abaixo narcotrafikante! Abaixo! Abaixo! Viva povu Maubere! Viva! Parabéns. Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Ó-nia kelen, ami-nia forsa. Ó-nia kelen, ami-nia forsa. Di'ak, maluk sira-ne'e kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, daudaun ne'e ita haree husi parte universidade sira seluk mós mai, hanesan UNPAZ, UNDIL, IOB, ne'ebé mak mai konsentra hamutuk nafatin iha kampu sentrál hodi ezije sira-nia direitu, ba povu nia direitu, ne'ebé mak hakarak atu hakmatek lei pensaun vitalísia, no mós kansela hela kareta foun. Di'ak, ida-ne'e estudante husi UNDIL ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra hamutuk mós mai iha arredores sira-ne'e hodi kontinua ezije ba iha Parlamentu Nasionál liuliu ba deputadu sira atu kansela ou hamate lei pensaun vitalísia. UNDIL, UNDIL. Calma, calma, calma. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak situasaun atuál iha ronda toluk nian ne'ebé mak demonstrasaun hala'o husi estudante universitáriu Timor Lorosa'e ne'ebé mak kompostu husi universidade UNTL, UNPAZ, IOB, UNDIL, IOB, ho inklui mós ho universidade sira seluk tan ne'ebé mak konsentra hamutuk iha kampu sentrál hodi lori povu nia lian ba iha uma fukun Parlamentu Nasionál atu ezije. No daudaun ne'e Parlamentu Nasionál kansela ona sosa kareta parada foun, maibé sei kontinua ezije nafatin atu hamate lei pensaun vitalísia. Tanba ne'e daudaun ne'e sira konsentra hamutuk iha kampu sentrál hodi ezije ba iha parte Parlamentu Nasionál atu hamate lei pensaun vitalísia. Só tenke halo barullu, ne'e amu papa nia liafuan. Loos ka lae? Só tenke halo barullu. Se maioria joven la halo barullu, Estadu ne'e, ita lori ba nakukun. Joven tenke kontrola másimu ba Estadu. Atu nune'e, mate sira labele supa, sai, iha loron, iha kalan boot. Abaixo pensaun vitalísia! Abaixo pensaun vitalísia! Subsídiu! Hamoos subsídiu! Hamoos subsídiu! Hamoos direitu regalia! Sira la subsídiu regalia! Subsídiu regalia! Osan pulsa, osan eletrisidade, osan mina, sira la salva! Povu de'it kontinua luta, ita bikin ida. Maibé, elite polítika sira nafatin defende, ko'alia kontra sira-nia kabu. No entantu, povu moris kedas. Tanba ami mai iha demonstrasaun. No, espera lei demonstrasaun. Ami sente katak lei ida-ne'e halo ami dook husi ami reprezentasaun. Ela kan luta ba ida-ne'e. Se ida-ne'e mak elite polítiku sira iha parlamentu la rona. Ami fiar iha forsa populár. No sei kontinua halo ida-ne'e, halo ida-ne'e to'o ami hetan duni lia-loos ne'ebé mak reprezenta duni povu Maubere. Oke, tuir informasaun ne'ebé mak ami asesu, katak ezije ke sira husu kona-ba para kareta parada, maibé kareta parada agora prosesu tama tiha. Husu ezije karik ke la iha solusaun saida ke prosesu. Ami nafatin firme atu ko'alia katak atu tama la tama, ami nafatin dehan katak lae. Tanba se ida-ne'e mak nafatin akontese no sira ulun toos nafatin halo, no forsa populár mak sei determina. No sira sei haree fila fali saida mak akontese iha 12 de novembru sei akontese fila fali sira. Kuat, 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 osan Estadu nian. Ne'ebé mak tenke iha, tenke deside ne'e ba interese povu nian. Labele sira haburas nafatin imi-nia kabun, hariku nafatin imi-nia família, hariku nafatin imi-nia. Ha'u diskorda tebes ho imi-nia prezidente Parlamentu Nasionál, señora Fernanda Lay, ne'ebé mak dehan katak nia statement ida-ne'e dehan, se pensaun vitalísia la iha, ema ida lakohi sai parlamentu. Sai took mak ema la tuur iha ne'ebá. Sai took mak ema la tuur iha ne'ebá. Dehan. No nia hanoin liu katak depois de tinan lima, sai la iha sustentabilidade. Ó hanoin tiha ó-nia kabun, ó hanoin tiha ó-nia sustentabilidade, oinsá povu Maubere ohin loron buka atu bikan ida la hetan. Han? Ba atu reprezenta sé? Se reprezenta povu, tenke ko'alia interese povu, labele interese nia sustentabilidade. Entaun, oinsá ho lei pensaun vitalísia, se karik sira la hamate lei pensaun vitalísia? Ya, hanoin, demonstrasaun sei la para, sei kontinua to'o hetan duni solusaun ba ne'e, no loke duni negosiasaun ho juventude sira, nune'e bele negosia kona-ba lei pensaun vitalísia. Tanba sira goza regalias barak. No entantu, povu iha kintu kantu moris kiak, la iha ahi, estrada aat, no sosiál. Obrigadu. Abaixo corrupção! Abaixo nafatin nasaun nian! Abaixo ema sira ne'ebé halako, no mós hakiak povu ne'ebé sura ho sira-nia luta ba rai ida-ne'e. Abaixo! Abaixo Ramos Horta! Abaixo Ramos Horta! Abaixo Xanana Gusmão! Abaixo nafatin! Sorry, nonook tiha lai, liman-loos nonook tiha lai, liman-karuk nonook tiha lai, para ita-nia ajenda bele la'o. Di'ak. Ohin ita tama ba loron terseiru manifestasaun hasoru desizaun polítika ne'ebé mak injustu no estruturál tebes iha Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Loron tolu ita hamutuk iha ne'e, la'ós tanba atu na'ok sira-nia kadeira, la'ós atu na'ok sira-nia osan. Mas ita hakarak ezije direitu no justisa ba povu Timor-Leste. Tanba ne'e, ita-nia ajenda hakarak halo introdusaun hela, introdusaun mak ita la'o daudaun. Segundu, orasaun. Terseiru, ita hananu hinu nasionál. Ha'u hanoin, ba segundu nian, ha'u konvida hela kamarada Kutsai atu bele lori ita ba orasaun. Tempu fatin entrega. Di'ak, mai ita hotu-hotu hakmatek, hodi hasa'e ita-nia harohan ba Aman Maromak, ba natureza no herói sira ne'ebé sosa kotu independénsia ida-ne'e, nune'e heransa ne'e husik hela mai ita. Ba hirak ne'ebé mak relijiaun katóliku, reza tuir ha'u, hirak ne'ebé seluk, reza tuir ida-idak ninia fiar. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Amen. Na'i Aman laran santu, Aman laran di'ak, Aman hun no rohan-laek. Haraik Ita-Boot nia Oan Jesus mai iha mundu ida-ne'e nu'udar Salvadór, fó salvasaun ba ukun-na'in ka podér sira ne'ebé mak hanehan. Tanba ne'e ita-nia ezisténsia mai iha mundu buka justisa, buka prosperidade. Tanba ne'e, ohin loron, mundu liuliu Timor sei nafatin moris iha opresór nia laran, injustisa nia laran, be hanehan husi sira be ukun. Timor, liuliu Parlamentu Nasionál ne'ebé halo lei, halo fiskalizasaun, halo desizaun polítika. Tanba ne'e ita fiar, espíritu, vontade Maromak nian, natureza nian, herói sira-nian, Jesus nia ezisténsia loloos hamutuk ho ita, atu nune'e ita hamutuk hodi reziste dala ida tan. Ami rona hodi ida-ne'e ba Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ba Padre, ba Filho no ba Espíritu Santu. Sagrado Coração de Jesus. Hodi Padre. Bondia, Na'i kapataz sira, bele sai mai hasoru ami. Ita-nia basa liman lai, Na'i kapataz sira, to'o ona oras to'o ona. Orasaun ida hanesan ohin ne'e, konservadór sira la uza. Lalika hante ami-nia osan. Konservadór sira la uza. Sai mai ko'alia ami. Duarte, ami promete, ó sai mai ko'alia ami, ami bubar. Mas ó sai mai. Ita hotu hakmatek. Ó Ibrahim sai mai, ami ko'alia ami bubar. Mas ó sai mai. Ó sai mai. Husu ba kamarada sira. Viva povu Maubere! Viva povu Maubere! Di'ak, hakmatek tiha lai. Ajenda dahaat ninian maka 1 minuto de silêncio. Husu ba ita hotu atu hakmatek hodi fó onra no glória ba erói sira ne'ebé maka fó sira-nia isin, fó sira-nia raan hodi liberta pátria Maubere. Ba ema hotu ne'ebé mak moris, ne'ebé mak mate ba khosokoan sira hotu, ba sira ne'ebé maka lakon tuir dalan ohin la'o la fila. Ita hotu ohin manán ona ita-nia independénsia, hamutuk ita fó kontinénsia liuhusi 1 minutu ba ita-nia erói sira ne'ebé maka mate. 1 minuto de silêncio, ita hahú. Remata. Obrigadu barak. Tuirmai. Ba ajenda dalima nian, konvida koordenadór jerál atu hato'o breves palavras hodi fó introdusaun ba atividade. Tempu no fatin ha'u entrega, kamarada José da Costa Bento. José da Costa Suri. Tempu no fatin ha'u konvida. Kamarada José. Ami konvida mai hato'o breves palavras ba kombala. Viva! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva Surado Timor-Leste! Viva! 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 Labele fó tan ulun ba sira atu sama. Liberdade labele hadau. Rai nasaun nian. Ukun nasaun nian. Sé mak na'ok? Sé mak na'ok? Deputadu. Obrigadu barak. Bondia ba kolega sira. Bondia. Hanoin, ita viva tiha lai. Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Atún deputadu na'ok-teen! Atún deputadu korruptór! Di'ak, hanesan portavós, hanesan mós koordenadór jerál ba Estudante Universitáriu Timor-Leste, UTL. Hakarak, hanoin, husu ba kolega sira, husi liman loos, liman karuk, husi klaran, hanoin ita rona malu lai, depois ita clear tan. Tanba ha'u, horibainrua horiseik, hakilar entaun kakorok maran loos, nune'e ha'u ko'alia didi'ak de'it. Hanoin ita bele komprende, ita bele rona, atu nune'e ita bele la'o tuir orientasaun ida, para bele ita-nia asaun ne'e pasífika, armonia, para ita evita konflitu, evita violénsia, evita anarkismu. Rona ka lae? Entaun, hakarak informa ba kolega sira, husi universidade sira, UNPAZ, UNTL, UNITAL, UNDIL, IOB, DIT, no mós movimentu sosiál sira ne'ebé mak prezente iha ne'e, negosiante sira, vendedores sira, povu agrikultór sira, no kamada sosiál hotu-hotu ne'ebé mak iha ne'e. Hakarak informa ba kolega sira katak ita-nia asaun nu'udar asaun ida pasífika, asaun ida dame, ita la'o tuir ita-nia ezijénsia sira ne'ebé maka ita hatuur ona iha EUTL. Tanba ne'e mak husu ba kolega sira, evita ne'ebé maka la merese, evita liafuan ne'ebé maka bele hakanek ema seluk. Tanba ne'e mak ba kolega sira, ita foku ba ita-nia ezijénsia sira ne'ebé maka ita hatuur ona. Ita-nia asaun ne'e, asaun manifestasaun ne'e, iha objetivu rua. Ida, ita kontra diretamente Parlamentu Nasionál ne'ebé maka foti desizaun, iha ne'ebé maka liuhusi desizaun polítika, liuhusi lei, hodi habokur sira-nia an, sira-nia grupu, sira-nia família, no sira-nia partidu. Objetivu segundu maka ita okupa espasu ida-ne'e, asaun ida-ne'e, hodi fó edukasaun polítika ba ita-nia povu, ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia inan-aman sira, atu bele hatene, atu bele komprende deputadu ka elite polítiku sira-nia bosok-teen ne'ebé maka durante ne'e sira halo, liuhusi sira-nia kampaña. Tanba ne'e ita-nia asaun ne'e iha objetivu rua. Ida ikus-liu maka ita fó edukasaun polítika ba ita-nia sosiedade. Tanba ohin loron ideia dominante, ejemonia ne'ebé mak la'o iha ita-nia país maka ideia elite nian, ideia dominasaun elite nian. Ne'ebé maka halo povu sira aproveita povu nia ignoránsia, hodi halo tuir saida mak sira hakarak. Tanba ne'e maka husu ba kolega sira, ha'u hakarak hatete ba kolega sira katak husu ba kolega sira, ou seja, viva karik perspektiva, labele sorin halo ninian, laran halo ninian, sorin mós halo ninian, oan halo ninian. Tanba ne'e mak husu ba koordenadór, batalha sira, kontrola ita-nia kolega sira, i no mós husu ba liuliu estrutura EUTL, seguransa sira, labele iha oin de'it, mas balu tenke mai iha kotuk, hodi asegura ita-nia kolega sira, hodi haree terseira pesoa ne'ebé mak iha laran, ou seja, atu estraga ita-nia aksi. Tanba ne'e mak husu ba kolega sira, ita-nia asaun ne'e hanesan ohin ha'u dehan katak tenke pasífika, para ita evita hahalok ne'ebé mak ita la hakarak. Tanba violénsia, konflitu ne'e la rezulta buat di'ak ba ita. Tanba ne'e mak husu ba kolega sira, liuliu ba seguransa sira balu tenke mai iha kotuk, para atu bele haree ita-nia, asegura ita-nia kolega sira, no mós evita terseira pesoa ne'ebé mak orsida infiltra iha laran, hodi estraga ita-nia aksi ne'e. Ha'u hanesan ne'e, viva povu Maubere! Viva povu Maubere! A luta! A luta! Obrigadu barak. Obrigadu barak ba kamarada. Nafatin ita. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak konsentrasaun iha kampu sentrál. Liuliu ita-nia estudante universitáriu Timor Leste nian, postu husi universidade sira ne'ebé eziste iha Dili laran hanesan UNTL, UNPAZ, UNDIL, IOB, ho mós UCT no sira seluk tan. Ne'ebé mai kompostu hamutuk iha ne'e hodi hala'o demonstrasaun kontra desizaun husi Parlamentu Nasionál ne'ebé mak daudaun ne'e kansela ona votasaun paradu no mós tenke hamate lei pensaun vitalísia. Entaun ne'e daudaun ne'e parte husi estudante sira daudaun ne'e konsentra hamutuk iha kampu sentrál. Parlamentu Nasionál, lei pensaun vitalísia no parte sira seluk tan. Tanba ne'e ita atu akompaña nafatin iha live streaming. Viva Torre Sultan Uiha, labele hakiru. Tuir loloos, ita iha ajenda ida. Oke, portavós, ha'u husu portavós sira para atu bá hein ona iha estrada. Legal, favór boot ida. Portavós, la'o sai daudaun, reprezentante estudante na'in-rua, kamarada Cristo, kamarada Inácio. Isidro, Fiche, loos ka lae, Fiche, Fiche, please. Tuir ita-nia ajenda ida atu konvida segundu komandante, Sua Exelénsia Pedro Belo, para atu informa ba oin, komu hanoin mak marka prezensa fatin ne'e. Entaun, ho respeitu, ami konvida segundu komandante PNTL, Señór Sua Exelénsia Pedro Belo, Pedro Batista Belo, atu bele mai hanoin oin, hodi hato'o ita-nia fuan, ita-nia masa, Sua Exelénsia. Ya, preokupasaun balu. Ami, ya. Tenke mate para polísia. Nafatin kontrola. Ne'ebé hatete la presiza, la presiza. Salamara sira, nafatin kontrola. Iha kotuk sira, nafatin kontrola. Kontrola iha laran, kontrola iha kotuk. Seguransa sira. Seguransa jerál, seguransa kada kampus, seguransa kada masa, kada sosiál, nafatin kontrola iha masa sira. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming, atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e husi parte komandu PNTL sei lori portavós na'in-lima ou na'in-neen ba tuir diálogu Prezidente Parlamentu Nasionál, Viva povu Maubere! Viva povu Maubere! Viva! Maubere sama! Viva! Maubere haluha! Viva! Viva juventude Riku Asuai! Viva! Viva! Rai sira-nian! Rai sira-nian! Rai sira-nian! Ukun sira-nian! Sira la'o! Sira supa! Sira la'o! Sira selatan! Ita mak sai matan tiha Estadu ne'ebé sosa ho ruin no ran. Yes! Tanba saida ne'e akontese? Tanba sira, kongkaliton, ho kapitalista globál, ho suku no maus, ita-nia reinu. Viva povu Maubere! Viva povu Maubere! A luta! A luta! Não mais! Não mais! Depois, kuandu ita halo barullu, sira dehan ita ema moral. Ema moral, ema moral. Akontese buat ruma hanesan ema konta, konta atu simu konsekuénsia. Prontu simu. Hanesan ema depois. Saida mak ita harap husi ba iha. Ha'u fó prioridade ba ema kolega defisiénsia sira. Se karik kolega sira, ha'u karik bele tanba sira maka bele. Tanba ita maka povu nia lian, povu nia liman-ain, hodi kontra komunista sira. Hodi ita-nia ita-nia rai, problema estrada, inundasaun, motór la tama. Viva UNITA! Viva! Timor-Leste! Viva! Viva Maubere! Viva! Viva! Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, daudaun ne'e portavós sira husi universidade ida-ne'e mak mai konsentra hamutuk iha demonstrasaun ne'e, sei bá hasoru Prezidente Parlamentu Nasionál hodi hala'o diálogu uitoan kona-ba saida mak sira ezije nu'udar reprezenta povu ne'ebé. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk. A luta, a luta continua. A luta continua. Media be. La hatene, nia halo sala saida. Nia tempu ita hamriik ko'alia isu. Di'ak, maluk sira hotu, ita rona fali informasaun tuirmai oinsá ho diálogu ne'ebé maka Prezidente Parlamentu Nasionál hala'o hamutuk ho portavós sira husi estudante universitáriu Timor-Leste nian. Tanba ne'e, ita hatene klaru informasaun, orsida mai ita bá akompaña hamutuk no daudaun ne'e ba ita akompaña nafatin demonstrasaun ne'ebé maka hala'o husi estudante universitáriu Timor-Leste iha kampu sentrál nian ne'ebé maka ezije nafatin ba iha parte Parlamentu Nasionál atu hamate lei pensaun vitalísia no mós kansela hola kareta foun Prado. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba loron ohin nian, mai ita bá akompaña nafatin iha ami-nia live streaming. Polítika sira nafatin kontinua. Ida-ne'e mak ita nonook. Ida-ne'e mak ita nonook. Tanba ne'e, kolega sira, ita labele husik injustisa nafatin buras iha Timor-Leste. Labele husik pensaun vitalísia atu haboku nafatin élite polítika sira. Tenke hamoos pensaun vitalísia. Tanba pensaun vitalísia la fó benefísiu ba povu maubere ida-ne'e. Ha'u deskonta tebes ho Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Fernanda Lay. Ne'ebé nia statement dehan katak se pensaun vitalísia la iha, ami lakohi sai deputadu. Se imi sai, se imi sai, ami sei tuur. Loos? Tenke hadau ida-ne'e. Nia dehan, se tinan lima nia laran la iha sustentabilidade, ami lakohi sai deputadu. Atu habusu imi-nia jerasaun ba jerasaun. No entantu, povu hamlaha ba nafatin. Povu loroloron esforsu atu hetan etu bikan ida. Maibé imi kontinua diskute imi-nia regalia oioin. Ida-ne'e mak ita nonook. Ida-ne'e mak ita nonook. Di'ak, maluk sira-ne'e, kontinua ezije ba iha Parlamentu Nasionál atu hapara Viva povu Maubere! Viva estudante universitáriu! Viva povu Maubere! Abaixo imperialista! Abaixo neokolonialista! Agradese. Ukun ida ohin ne'e la diferente ho ukun Suharto iha tempu okupasaun koloniál. Ne'e ita bolu neokolonializmu. Loos ka lae, kamarada sira? Tanba saida mak ita bolu neokolonializmu? Tanba sira ukun, no sira kontinua esplora, hanesan sira mak okupasaun koloniál sira fali ba rai. Polítika ne'e públiku. Oke, di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira relasiona ho demonstrasaun husi estudante universitáriu Timor Lorosa'e ne'ebé mak ezije ba iha Parlamentu Nasionál atu kansela hola karreta foun paradu no mós hamate lei pensaun vitalísia. Tanba ne'e daudaun ne'e sira kontinua ezije no daudaun ne'e sira-nia portavós na'in neen bá halo ona diálogu ho Prezidente Parlamentu Nasionál Fernando Lay. Ko'alia kona-ba saida maka sira ezije. Tanba ne'e ita-boot sira ne'ebé mak akompaña nafatin iha ami-nia live. Kamarada sira, ita nafatin kontinua reziste. Dia 1 de outubro, Parlamentu Nasionál sei paga de'it, ita reziste. Ita reziste, reziste, sira. Ha'u hakfodak uluk iha 24 anos de tempu, ita iha líder di'ak, mas ohin loron parese sira lakon sira-nia espíritu nasionalizmu para uluk sira, kuandu ko'alia de'it, ita la haree sira, mas ita halo tuir sira. Ohin sira besik ita, sira ko'alia buat la loos, ita kontra sira. Líder, ita respeita nafatin, mas buat ne'ebé sira halo la loos, ita tenke kontra. Ne'e mak ita-nia rai. Ita-nia naran kompletu no ita husi ne'ebé? João Luciano Gaios, Dili. Bidau Santana. Ne'e katak saida? Ami apoiu ini 100%. Fó liafuan ida ba manifestante sira, ba oan joven sira, estudante sira ne'ebé mak loron tolu ona sira kontinua reziste kontra Parlamentu Nasionál. Halo buat Luta, luta, luta kontra deputadu Martins. Halo ida-ne'e, se sira lakohi altera lalais lei sira-ne'e, tanba ema barak mak eroi, ema eroi. Viva povu Maubere! Viva! Viva povu Maubere! Viva! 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 Oke, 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 oke. Tau, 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 keras. Viva a educação! Viva! Abaixo! Abaixo! Fernando Laijana. Abaixo, Fernando Lay! Abaixo! A luta! Continua! Leten justisa maibé nega outros ne'e. Direitu nia leten, taka tiru. Ekonomia sei sosa hanesan fatuk, infraestrutura sei hanesan bee, osan ba dezenvolvimentu. Ne'e injustisa boot ida ne'ebé mak Prezidente da Repúblika rasik mós komete hasoru povu ida-ne'e. Tanba sá, nia halo tiha ona, promulga tiha ona orsamentu ba direitu regalia sira, promulga tiha ona orsamentu ba sosa karreta, moris luxu, viajen internasionál sira, ho berfoya-foya, enkuantu governu moris. Prezidente halo ida-ne'e para atu garante ninia injustisa. Klaru katak movimentu sosiál hotu-hotu, estudante universitáriu hotu-hotu, sei hamriik nakonu tribunál. Só ida-ne'e de'it, la iha tan razaun seluk. Ita-boot sira mai ne'e, ita hadomi duni mai timoroan. Ita-boot hadomi. Ha'u fiar katak ita koñese malu. Ita sira hakarak mai, seguransa malu. Maibé ha'u hanoin fali uma parlamentu ida-ne'e, dala barak hatete dehan nia halo lei. Eskola ida-ne'e, iha ema lubuk ida, sai husi parlamentu ne'e, eskola iha ne'e. Maibé dala barak, ita la rekoñese. Tinan-tinan, sempre ezije ninia fasilidade, maibé ita la tau matan. Oinsá mak ita hakarak ko'alia dehan edukasaun ida ne'ebé mak kualidade? Osan ita hanoin hakarak diskute lei, diskute ba ita-nia an, ida-ne'e problema boot ba ita. Ha'u fó esperiénsia riin. Maluk sira PNTL ne'ebé agora hadau hamriik iha ne'e. Sira lubuk ida ne'ebé mak tau farda ne'e kleur ona, maibé nunka atu diskute para troka. Inísiu sira fó seguransa, maibé nunka diskute ida-ne'e. Haree to'ok tinan hira ona. Saláriu báziku ne'e sira la diskute. Sira diskute, realiza buat sira ne'ebé mak base ninia interese. Problema boot. Ida seluk atu dehan ba ita-boot sira. Ita dehan hakarak kontrola ita-nia tasi. Maibé ita-nia be polísia marítima sira difikuldade ho ró. Sira la tau osan para hola ró. I depois ema tenke mai foti ita-nia rikusoin sira. Aban-bainrua ita goza saida? La iha. Iha fatin ida-ne'e, ha'u hanoin ita hotu-hotu atu bele haree. Se bele karik sira-ninia nesesidade sira sei tau ne'e, sira tau took hodi sosa ró ba ita-nia polísia marítima sira. Sosa farda ba ita-nia polísia sira. Sosa uniforme ba polísia sira. Ita-boot sira haree, kareta Prado sira dulu ne'e koitadu la halimar. Sira diskute ba sira-nia an. Ita-boot sira hakarak hatene, família ida mate tenke aloka 2.500 ba iha ne'ebá. Kalu to'o 65, ne'e hira ona. Hela iha uma, ne'e mós osan tenke fó. Pulsa la deteta, tenke fó ba sira. Problema. Nusá mak ita la fó ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak fó seguransa, ita-nia maluk sira ne'ebé mak tau atensaun ba ita. Ida seluk tan. Ita-boot sira haree. Xefe suku lubuk ida, xefe aldeia sira lubuk ida hatete. Sira halo fiskalizasaun ba to'o iha ne'ebé? Nunka hatene xefe aldeia no xefe suku. Ida-ne'e mak sira halo fiskalizasaun. Ko'alia tan. Ami hatene katak ita-boot sira ohin la tama. Ita-boot sira horisehik, horibainrua. Maibé dala ida tan. Rai ida-ne'e ita hotu-hotu ninia. Jerasaun ida ne'ebé maka moris aban, jerasaun ida ne'ebé maka aban atu mate ne'e ninia hotu. La iha ema ninia. La iha ema nia kusta. RDTL ida-ne'e ita hotu-hotu ninia, la iha kompañia ida ninia. Ita hotu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e dala ida tan maluk sira. Orsamentu ne'ebé imi atu diskute ba iha 2026 nian, tau atensaun ba. Tau atensaun ida-ne'e. Para fó prioridade ba ita-nia seguransa, fó prioridade ba edukasaun, fó prioridade ba iha saúde, fó prioridade ba iha infraestrutura báziku sira. Ne'e, ita-boot nia oan sira, ita-boot sira laran ami konsidera ami-nia aman, ami-nia maun. Maibé RDTL ida-ne'e hahoris ita. Loron iis ida-ne'e. Hemu bee ida-ne'e. Maibé imi halo diskriminasaun boot ba iha ami. Tanba sá mak tenke hanesan ne'e? Imi la hadomi. I depois imi hatete ba ami estuda didi'ak, hodi kontinua ukun ba rai ida-ne'e. Maibé imi la prepara kondisaun ba iha ami. Ikus liu. Ita-boot sira komitmentu. Ami simu tiha ona. Ami simu dokumentus ne'ebé imi hatete dehan imi kansela. Cek didi'ak kompañia sira ne'ebé mak prosesa hela ba iha kultura ne'e. Tenke cek didi'ak ne'e. Imi dehan imi kansela, maibé ami hakarak haree realidade katak la akontese. Ida seluk tan. Ami fiar iha imi, dala ida tan ami fó atensaun. Hamoos tiha pensaun vitalísia. Luta! Luta! Timor-Leste! Timor-Leste! Luta! Obrigadu barak, Gonzalo. Tuirmai ha'u konvida Asosiasaun Ema ho Defisiénsia Timor-Leste. Karik nia reprezenta ruma iha ne'e, bele mai hato'o orasaun. Asosiasaun Ema ho Defisiénsia Timor-Leste. Karik iha ne'e, tempu nafatin entrega mai oin. Viva Asosiasaun Ema ho Defisiénsia Timor-Leste! Viva povu Maubere! Viva povu Maubere! Viva juventude Loriku Asuai! A luta! A luta! A luta! Abaixo corrupção! Abaixo corrupção! Abaixo corrupção! Abaixo corrupção! Abaixo corrupção! Imi hatene ka lae, animál fali, gadu han, lama han, han hotu para. Mas na'in 55 juta rupiah. Han bos-bos, supa nafatin. Supa nafatin. Ami la bos-bos Parlamentu Nasionál, depois, ami ka moral, tenke ser respeitu líder sira. Ami respeitu, mas ó la kona presiza luta, deskulpa. Ulun sei la pausa. Tempu nafatin. Viva Timor-Leste! Viva traballadór Timor-Leste! Viva juventude rezisténsia! Viva povu kbiit-laek! Viva veteranu sira! Viva juventude ema ho defisiénsia Timor-Leste! Di'ak. Maluk sira, tanba sá mak ohin loron, hahú segunda, tersa no kuarta ohin loron ita-nia ezijénsia beibeik iha Parlamentu Nasionál? Ne'e tanba saida? Tanba saida? Na'ok-teen, loos ka lae? Na'ok-teen ita mai ezije orienta fali aparellu do Estadu hodi sai hanesan fali asuwa'in ema ida ba sira hodi represivu ba ita. Ne'e la'ós nasaun Estadu Direitu Demokrátika, iha sidadaun sira, bainhira haree desizaun na'in sira foti desizaun la loos atu kontrola. Loos ka lae maluk sira? Tanba ne'e ohin ami defisiénsia hakarak introdús ami-nia an iha ne'e. Ami la'ós husi Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Dala ida tan maluk sira. Ami husi Movimentu Juventude Defisiénsia Timor-Leste. Orsida movimentu ida-ne'e hamriik atu saida, hamriik atu halo kontrolu sosiál ba na'ok-teen sira-nia desizaun. 2022, 12 pessoas tama iha sela Caicoli, ne'e movimentu ninia ema. Tanba saida ne'e, tanba sela ne'e, tanba kontra sira-ninia desizaun ne'ebé mak injustu ba povu ne'e. Tanba ne'e, ita, ami hamutuk ho imi, ita sai forsa ida, ba ita-nia pozisaun ne'e klaru. Kareta Prado, ita la hatene, horiseik fó sai dehan sira kansela, maibé ida-ne'e loos ka lae, tanba sira la hatene. Ita halo ba, sira lori de'it rezolusaun ne'e hodi taka ita-nia matan no tilun. Maibé iha kotuk ne'e keta ba sosa tiha ona karik. Ne'e keta halo ba, ita deskonfia. Segundu, tenke hamoos lei mensál pensaun vitalísia. Hamoos lei mensál pensaun vitalísia. La'ós osan povu nian atu habokur sira no haboot sira-nia podér. Osan povu nian tenke aloka ba setór estratéjiku sira seluk. Povu nia oan sira tuur iha rai maka estuda. Eskola sira didin ho piku. Sira la haree to'o iha ne'ebá. Setór saúde haknasak. Setór agrikultura haknasak. Governu malnutrisaun sa'e. Ida-ne'e sira la haree. Orsamentu subsídiu ba ema ho defisiénsia foin kada fulan tolu ka, fulan ida 60 dolar. Sira ida-ne'e, ne'e fó todan ba Estadu sira para tiha. Maibé sira hetan direitu regalia sira-ne'e, ne'e di'ak ba sira. Ida-ne'e justu ka lae, maluk sira? Tanba ne'e, ita-nia pozisaun klaru, ita to'o fulan ida, ami defisiénsia mós nafatin hamutuk ho imi, hodi ita luta. Defisiénsia iha demonstrasaun iha Indonézia, demonstrasaun iha Austrália, Nepal, Myanmar, kualkér nasaun sira, defisiénsia la tun. Só úniku Timor-Leste. Úniku Timor-Leste, maluk sira. Maluk sira. Tanba ne'e ha'u fó tempu lai ba ha'u-nia maluk sira ne'e, nia mós hakarak atu reforsa ha'u. Obrigadu. Viva Juventude Defisiénsia Timor-Leste! Viva Estudante Universitáriu Timor-Leste! Di'ak, ami husi Movimentu Defisiénsia Timor-Leste hakarak mai iha fatin ida-ne'e, tanba ami konsiente. Ami konsiente. Ami husu ba content creator sira. Content creator sira labele jeneraliza EUTL, uza ema ho defisiénsia, materializa demonstrasaun. Imi la iha morál. Imi la iha morál. Polítiku sira, espiaun polítiku sira ne'ebé envolve iha ne'e, la iha morál. Tanba ne'e husu imi, mai hamutuk ho estudante universitáriu Timor-Leste, ita luta ba injustisa. Ami dezafia Parlamentu Nasionál hanesan órgaun kolejiál ne'ebé mak sei pemilihan husi deputadu sira. Ami dezafia imi ho slogan mesak furak: Ba ó Timor, ha'u Moveron prontu serví. Oportunidade fahe, rikusoin fahe, iha ne'ebé, tane povu, tane rai lisan iha ne'ebé, fiar laboen ba Timor ida buras liu iha ne'ebé. Ami dezafia imi, pensaun vitalísia atu hamoos. Ami husu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, labele argumenta bratu. Ami-nia maluk analfabetu sira mós hatene imi-nia kanten dehan katak pensaun vitalísia la iha futuru. Ami dezafia imi, ami dezafia imi. Subsídiu Bolsa Jerasaun Foun husi MSSI ne'ebé hapara, la iha korajen husi Komisaun F atu halo fiskalizasaun abstrata ba dekretu governu ida-ne'e. Subsídiu ba ema ho defisiénsia, traballadór ema ho defisiénsia, ne'ebé mak MSSI kansela. La iha Komisaun F ba halo fiskalizasaun abstrata ba ida-ne'e. SDCH, bolsa estudu ba rejime espesiál, ne'ebé mak to'o iha dalan klaran. Hapara osan ba kbiit-laek sira. La iha komisaun ne'ebé relevante ba asuntu edukasaun halo fiskalizasaun abstrata iha ne'e. Tinan rua ona, ami akompaña husi organizasaun defisiente sira halo advokasia, la iha solusaun. Ida-ne'e subsídiu tolu ne'ebé mak imi hapara, husi governu hapara, Parlamentu nonook, monok de'it, dehan katak ida-ne'e despeju ba Estadu, no ida-ne'e halo jestaun ba fundu Estadu nian. Ami dezafia imi, osan 2000 ne'ebé mak imi hetan tinan lima. Será que ida-ne'e la sufisiente mak imi presiza tan pensaun vitalísia? Prezidente Parlamentu hatete dehan katak la iha sustentabilidade tinan lima, sira remata sira-nia pozisaun la iha sustentabilidade. Ami husu imi, saláriu 115 ba traballadór Timor-Leste sustentável ka lae? Ami husu imi, imi servisu tinan lima la ho voluntáriu. Ami dezafia imi-nia slogan sira mesak furak, hapara, hapara pensaun vitalísia. Tanba ne'e mai ita hotu. Viva povu Timor-Leste! Viva! Maluk sira, ha'u lalais de'it. Agora pergunta ida, tanbasá mak labarik ki'ikoan sira tun hotu, ema ho defisiénsia tun, inan-aman sira tun? Ne'e signifika saida? Estadu ida-ne'e Estadu tama ona ba Estadu falladu. Ne'e Estadu falla ona mak ema hotu-hotu tun. Ne'ebé maluk sira, ba nafatin reziste. Ita-nia pozisaun klaru. Obrigadu. Avizu ba Korlap sira. Korlap sira nafatin organiza, nafatin kontrola ita-nia masa. Nafatin halo ita sira servisu. Tanba ita fó fiar ona ba malu. Agora, seguransa sira mós hanesan, nafatin kontrola. Para ita-nia demonstrasaun bele la'o di'ak to'o sira. Luta hamutuk atu hato'o seguransa. Luta hamutuk. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Parlamentu Nasionál iha Sentrál nian. Atu informa ita-boot sira katak demonstrasaun kontinua la'o iha ne'e, estudante sira halo go'o sai ba hanesan ne'ebá, ataka mós ho Prezidente Parlamentu Nasionál nia foto ho Fernando Leite no iha ne'e sira sunu lilin no tanis no hotar Prezidente Parlamentu Nasionál. Ami juga ini ita operasionál lagi. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha área 5, Kampu Sentrál Kota Dili. Atu informasaun ba ita-boot sira katak demonstrasaun kontinua la'o nafatin, ne'ebé maka kompostu husi estudante universitáriu sai husi universidade sira iha Dili hanesan UNDIL, UNPAZ, UNTL, Hotan, IOB no mós Universidade iha Dili. Seguransa, nafatin kontrola iha kotuk. Seguransa sira, seguransa para kampus, seguransa para masa. Asegura hela kaida kotuk. Mulai, agora tira. Nafatin hela terus servisu. Di'ak ba maluk kanál YouTube Live Timor Post, ida-ne'e mak iha arredores Kampu Sentrál ne'ebé mak estudante sira akumula hamutuk iha fatin ne'e hodi ezije no reprezenta povu nia ideia no ezije ba Parlamentu Nasionál atu kansela sosa kareta paradu foun ba deputadu 2025, inklui mós para lei pensaun mensál vitalísia. Tanba ne'e daudaun ne'e sira kontinua ezije iha Parlamentu Nasionál ne'e ohin. No daudaun ne'e sira-nia portavós mós tama ba ona iha Parlamentu Nasionál, hasoru Prezidente Parlamentu Nasionál hodi hala'o diálogu, hodi ko'alia kona-ba asuntu hirak agora daudaun ne'e sira hala'o hela demonstrasaun ne'e. Orsida ita rona husi portavós ne'e oinsá. Ita tenke reziste iha fatin ba ita-nia direitu. Erói sira ne'ebé mak mate ba rai ida-ne'e. Ba ita hotu nia di'ak, la'ós ba lekirau sira-nia di'ak. Ha'u hatete dala ida tan. Wah, deputadu Covalima, para fiskalizasaun, sira la serve. Sira reprezenta povu, povu ida-ne'ebé. Ó reprezenta ó-nia família, ó reprezenta ó-nia partidu, ó la'ós reprezenta ita. Povu fa'an sasán iha dalan, tanba duni tuir. Povu halo uma ki'ikoan ida para atu helik netik, atu duni tuir. Lori ema boot sira, lori ema riku sira, mai supa hetan ita-nia osan ida-ne'e. Hetan pursentu, ita mak sai vítima. Depois sira basa liman, ita bá servisu iha rai seluk, ita la'ós moris iha rai ne'e. Ha'u sira, ukun-an ida-ne'e tenke goza hamutuk, la'ós sira de'it. Kontinua. Ita-nia luta sei la para. Maske na'in ida de'it, ita sei la para. Atu husu ita-nia justisa. Lalika simu propaganda sira-ne'e. Ita mai iha ne'e objetivu ida de'it, luta ba justisa sosiál. Imajina, ita-nia maun-alin sira ne'ebé ba seguransa sivíl, uluk 75 dólar, ita-nia maun polísia sira, 70, 80 e tal dólar, 80 dólar. Depois sira aumenta ba 120, 200, deputadu, ministru sira aumenta ba, aumenta zero ida de'it iha kotuk. Uluk 500 dólar, Prezidente da Repúblika, aumenta zero ida iha kotuk sai 5000 dólar. Prezidente Parlamentu Nasionál, sira-nia saláriu uluk 450, sa'e ba 4500. Kuidadu. Ha'u laran moras ba ida-ne'e, tanba rai ida-ne'e ita sakrifika ita-nia an. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira, ha'u-nia maun-alin sira. Ita tenke reziste nafatin. Bele halian iha ne'ebé, tenke halian nafatin povu ida-ne'e nia direitu. Ita labele nonook para ema polítiku sira sama ita-nia ulun, até ita-nia uma mós sira tenke hasai. Lae ba sira, lae ba sira. Viva juventude Lorikos Wa'in! Viva Ko'alia ba. Di'ak. Ha'u fó tempu ba movimentu trabalhadór nia prezidente para ida ini nia prezidente ida. Di'ak, maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e maka demonstrasaun iha Kampu Sentrál ne'ebé ita haree katak iha ne'e estudante sira hakerek no iha surat-tahan, inklui mós iha hena sira ne'ebé maka ho uniforme ne'ebé maka hakarak atu no halakon parlamentu nasionál, sira foto. Tanba ne'e daudaun ita akompaña universidade sira hanesan UNDIL, UNRIL, konsentra buat ida ne'e. La'ós de'it husi universidade, maibé husi mós eskola sekundáriu sira hanesan 10 de Dezembru, 4 de Setembru, ne'ebé mak mai akumula hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi hala'o demonstrasaun. Maluk haree-na'in sira, daudaun ne'e ita hatene katak portavós husi estudante Universidade Timor-Leste daudaun ne'e hala'o hela diálogu ho Prezidente Parlamentu Nasionál. No iha minutu balun tan sira sei mai hodi aprezenta saida sira halo. No rezultadu husi diálogu ne'e ita hein de'it no kleur tan sira sei sai mai hodi atu fó sai fali ba iha públiku relasiona ho diálogu ne'ebé mak sira hala'o hamutuk ho Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba desizaun saida maka sira ko'alia no mós Parlamentu foti no oinsá kansela ou lae, orsida mak ita bá haree hamutuk ho akompaña hamutuk iha. Ha'u fó tempu ba komunidade LGBT para depois sira bele halo orasaun. Viva povu Maubere! Viva juventude loriga-soin! Prezidente Parlamentu! Ohin loron ami mai la'ós atu protesta kareta de'it. Ami protesta tanba imi matan de'it, imi hili atu delek, taka matan ba povu nia susar no terus. Ami la laran moras la'ós susar imi hola kareta foun. Maibé ami laran moras wainhira povu sira hela, hela, hela. Terus até agora. Atu informa ba ita-boot sira katak Prezidente Parlamentu hasai liafuan ne'ebé la merese ba povu. Komunidade LGBTQ sira mak sai break no desizaun ne'ebé mak husi Parlamentu foti liuliu hola kareta. Ida-ne'e hatudu katak Prezidente Parlamentu falla, muda Prezidente. Falla atu reprezenta povu nia interese. Influencer hanesan Avian Rockstar liu. Se imi hanoin liu ba imi interese, se imi hanoin saida mak imi atu buat karya mosu. Saida imi atu lori ba futuru. Imi hanoin imi nia an de'it. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ita akompaña daudaun. Bele labele pergunta iha reprezentante povu bainhira imi tau interese povu. Firme ita bá akompaña nafatin iha live streaming. Prezidente Parlamentu, imi iha oportunidade atu ita hamutuk hadi'a futuru rai ida-ne'e nian. Maibé imi hili atu kontinua na'ok, atu kontinua bosok povu, hodi na'ok povu nia osan. Loos ka lae? Tan ne'e ha'u husu ba Prezidente Parlamentu atu mai hatán to'ok povu ne'ebé hakilar iha loro manas nia laran. Se la iha mudansa, ami sei la kole, ami sei mai nafatin iha ne'e. Hodi hakilar, hodi lori justisa ba povu. A luta continua. A luta. Teacher. Di'ak hotu ka lae? Di'ak hotu ka lae? Anyway, ha'u mai ne'e halo ko'alia buat barak ida. Okay, first of all, viva povu Maubere! Viva! Okay, ne'e ha'u atu ko'alia ba polísia sira. Husu ba polísia sira, ami mai ne'e keta duni ami. Ita-boot sira ne'e, ami la'ós kriminozu. Ita-boot sira kuidadu ami hanesan, ita-boot sira kuidadu deputadu sira. Jadi, entaun, viva povu Maubere! Obrigadu barak. Viva komunidade LGBTQ Timor-Leste! Viva povu Maubere! Viva juventude Loriku Asuai! A luta! A luta! Hanya satu kata! Hanya satu kata! Saya ada telepon ida! Kontra! Di'ak, tuirmai. Ha'u konvida ekipa negosiadór, kamarada Cesar, depois mak polísia. Bos, bos, polísia. Baibain ami hakarak polísia, la polísia, polítika ema hakarak buka oin, ne'e ka lae? Kuandu hakarak polísia, la polísia, fó kontente ba mahuku sira dehan, ida-ne'e mak sidadaun di'ak. Mas atu dehan katak, polísia ne'ebé mak ami hakerek, la'ós múzika para imi bele halo festeja, ne'e instrumentu da rezisténsia. Ami sei hakerek nafatin, kuandu ami-nia ibun nia suku, polísia sei halian povu nia direitu, konkorda? Múzika, polísia, nu'udar instrumentu hodi reprezenta povu sira ne'ebé mak kiak laiha. Ita tenke ser konkorda. Ekipa negosiadór. Mai ona. Depois dansa. Viva povu Maubere! Imi hamlaha ka lae, karik besa iha, sara fó entrega hela ba PNTL sira. Ega besa sira rong mai. Tes, tes, tes. Di'ak. Boa tarde dala ida tan ba ita hotu. Ohin ita mai hamriik iha ne'e, tanba buat ida. Hatudu momoos ba ita, katak deputadu 65 iha Parlamentu, moe la iha, no ta'uk mós la iha ona. Saida mak ita atu hatete ba sira? Se ita-boot sira iha ne'ebá bele rona mai. Situasaun ida horisehik, situasaun ida segunda, tersa, ne'e teste. Ne'e teste. Hakarak ko'alia ba ita-boot sira. Dala ida tan. Altera halakon lei pensaun vitalísia. Se ita-boot sira lakohi, la buat ida. Mas situasaun ida horisehik, horibainrua, ne'e hatudu katak lakleur tan Parlamentu Nasionál la sei muda tama Tasi Kiara. Bele ka lae? Bele ka lae? Prontu ka lae? Prontu. Tanba ne'e deputadu sira, tau iha ida-ne'e, tau iha imi-nia hanoin. Situasaun Timor só úniku. Ita-nia sidadaun sira no male psíkika. Ho imi 65 mak hatete di'ak-di'ak hela. Mós rai ida-ne'e grave demais. Tanba ne'e mak hakarak husu ba imi. Se imi duni iha diverjénsia, hatete ba malu. Mas labele apoiu rai ida-ne'e, no labele apoiu povu ida-ne'e. Mana, com licença. Com licença. Aseita ka lae? Aseita ka lae? Tanba ne'e, ohin ami iha ne'e hatete ba imi. Ami mós rai ida-ne'e nia oan. Ami-nia inan ka aman mós fó kontribuisaun ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e ami husu imi, labele haterus povu ida-ne'e, no labele apoiu rai ida-ne'e iha tempu badak nia laran. Favór ida, aloka Orsamentu Jerál Estadu ba setór produtivu sira. Iha ne'ebé bele benefisia mós povu Maubere iha rai ida-ne'e. Tanba saida, ami akompaña kada Orsamentu Jerál Estadu iha tinan liubá. Benefisia de'it ba grupu ki'ikoan sira. Iha ne'ebé benefisia direta ba imi 65 iha Parlamentu Nasionál. Tanba Nune'e ohin ami-nia pozisaun ne'e. Ami konkorda katak se ita-boot sira la muda, ba povu ida-ne'e sei halo julgamentu ida boot ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e ami husu imi, koopera ho povu ida-ne'e. Liuliu, koopera ho estudante universitáriu. Para labele destabiliza estabilidade polítika no estabilidade seguransa iha rai ida-ne'e. Favór ida, tau iha ida-ne'e imi-nia hanoin. Tanba saida, ami-nia inan-aman ne'ebé terus mós ba rai ida-ne'e, to'o agora la hetan rekoñesimentu. Maibé imi iha ne'ebá, kada loron, kada fulan, kada tinan, imi benefisia maka'as rikusoin povu maubere nian. Tanba ne'e husu ba imi, atu fó rekoñesimentu mós ba estudante sira, ba povu ida-ne'e, tanba sira mós fó sira-nia kontribuisaun ba rai ida-ne'e. Ita-boot sira akompaña seguransa ne'e setór ida ke garante estabilidade. Mas koitadu, tiru kareta hale'u nia laran, ida-ne'e ita la aseita no ita moe. Só úniku, imi 65 mak la aseita, tanba imi moe la iha. Tanba ne'e, dala ida tan ikus liu, husu imi, koopera ho estudante sira. Se imi lakohi, maka ne'e, lakleur de'it. Situasaun ida ami liu ona, ne'e teste katak tau, ne'e la iha ona ajenda ami-nian. Konkorda ka lae? Konkorda ka lae? Konkorda ka lae? Konkorda. Tanba ne'e, ami yakin ne'e katak ajenda tau, ne'e fora ona husi ami-nia ajenda. Tanba ne'e ami reziste, i husu imi atu halo mudansa. Se imi la halo mudansa, ha'u avizu kedas ne'e katak, lakleur tan, Parlamentu ami sei muda ba tasi laran. Ikus liu. Kuidadu ita hotu nia an, tanba rai ida-ne'e sei presiza ita. Sei husu para ita koopera malu nafatin. I husu mós ba deputadu sira iha ne'ebá. Eis-governante sira no governante sira, favór ida. Labele terus estudante, no labele privatiza estudante sira, bainhira estudante sira ezije ne'e. Ami ne'e la'ós mai tanba interese partidu, maibé ami mai interese tanba povu ida-ne'e mak terus demais ona. Ikus liu ita dudu hamutuk. Viva estudante Universidade Nasionál Timor Leste! Viva UNPAZ! Viva AEOVI! Viva UNITAL! Viva Instituto Superiór Timor-Leste! Viva povu maubere! A luta! A luta! A luta! Ya, ka, tidak. Nia haluha temi undin. Mungkin ami-nia reitór bantu. Mungkin ami-nia reitór bantu. Kampus sira ohin loron eziste iha Timor para atu hatán de'it ba interese be elit sira-nian. Kuandu patraun dehan katak estudante labele tun, reitór mós aseita katak labele tun duni, ne'e ka lae? Mas uluk saida mak akompaña kuandu ukun esplorativu sei akontese, estudante, mahasiswa, nu'udar forsa populár para depois bele harahun. Só ha'u-nia tempu ita halo ne'e, ne'e ka lae? Tanba ne'e ha'u konvida estudante, portavós husi FASPOL, mai atu hato'o ninia diskursu. Ka ninia breves palavras. Tempu nafatin ha'u entrega. Portavós husi FASPOL. Sebagai selamat mai. Di'ak, tuir ita-boot nia hakarak, imi sira-nia hakarak, ita hotu nia hakarak, ita la polísia ita lai. Kamarada Kotsai. Di'ak ka lae kamarada sira? Lalika ta'uk. Rai ne'e, ukun ne'e, goza ne'e, kiak ne'e. Nune'e ita reziste. Ita iha pusi ida ne'ebé ita debita ba sira. Uluk koloniál sira mai, hafahe ita ho hiraku kaladi. Loos ka lae? Indonézia sira mai, fahe ita ho saida? Milísia, otonomi, bla, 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 et cetera. Ita-boot sira hatene. Depois ita-boot sira kontinua fahe ita ho saida? Arte marsiais, partidu, karik ida mós TikTok. Di'ak, ita iha pusi ida, ita presiza instrumentu ida. Pusi ne'e, nuk liberdade nakfera. Liberdade uluk loron ne'e nakfera ona. Ne'ebé nia tomak ne'e hela metin nia sira, ita mak simu nia rahun. Nia rahun sira hela ita. Ada bagi, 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 barak. Husi otas ba otas. Husi povu maubere ba povu deskalsu. Husi povu gravata, povu gravata tangan. Husi povu bedolas bolan tilusu, husi povu benai ba hahán rohan. Ita tosa mamar iha liberdade. Iha liberdade nafatin no na'in, nafatin no halibur, nafatin ba okos. Musiknya hak cipta. Taka lia. Obrigadu barak. Sira mak liu. Tanba ne'e mak ohin ita nakukun hela de'it, ne'e ka lae? Di'ak, tuirmai, múzika tiha lai, ne'e ka lae? Ita hakilar tiha lai. Múzika saida? Labele hanosan. Viva Juventude Lori Kosa. Kontrola iha ne'ebá, kamarada sira, seguransa hotel, kontrola nafatin. Kontrola nafatin iha ne'ebá. Be, dia dorse buka mana? Dia dorse panas. Mana dia, mana dia, Di'ak, maluk sira-ne'e kanál YouTube Live Stream. Ita akompaña oras tama meiudia ona no demonstrasaun sira foin fahe bee no mós hala'o servisu iha rai-liur, hanesan Inglaterra, Austrália, no mós sira ne'ebé maka transfere osan mai no daudaun ne'e osan ne'ebé maka iha sira hola fali alimentasaun, hanesan nasi bungkus, bee, hodi fasilita ba sira-nia maluk demonstrasaun sira atu ohin meiudia ne'e sira bele konsumu netik hahán, bee. Daudaun ne'e sira ida-idak hetan hahán husi sira-nia ekipa sira prepara iha sira manifestasaun. Di'ak, ita akompaña daudaun bee, nasi bungkus, itu sira ne'e husi orsamentu mai husi doadór sira, husi juventude sira ne'ebé servisu iha rai-liur ne'ebé daudaun ne'e haruka osan mai sira hodi haree fali ba bee no hahán, liuliu hahán meiudia nian. Viva nasi kotak! Sira reni. Lori bee ba sorin lai. Bee, bee. Bee ba sorin lai. Kamarada sira, bee ba sorin lai, bee. Lori bee ba sorin. Ai hane pun. Viva povu ba ema hanehan! Viva povu ba ema sama! Viva! Luta! Liberta povu! Konkorda? Ohin loron, liberta pátria, povu seidauk liberta pátria. Pátria mós sira fa'an, povu mós sira hanehan. Problema boot. Hanesan katak. Família. Família. Di'ak maluk sira ne'ebé mak live streaming ba iha media nian no ami sei taka uitoan no ita sei kontinua fali iha tuku 1 no atu informasi ita-boot sira keta haluha nafatin iha ami live streaming ba iha tuku 1 nian. Di'ak, ami sei taka no ha'u no bai malu sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post agora dili. Tanba ne'e, ita atu hatete katak Parlamentu Nasionál